O mwnai Mihok. O mwnai Mihok. Pa bo no koi da. O mwnai Mihok. A no. Chuak po sai kare. Are, asta sa para, asta gro gro sukta. Maya, wak. Nong yang phuti jak kokta. Mo nai gani pita. Bo no kubun da phun nai to hana ba. Ngai jo no. Ya chin phata ro hana ba ngai no chua ro busuk kho. Chua si pele inka ha bo ron si phai ro ha. Ara no te kubun da phun nai to goi. No rom si hana ba. No to nung ye bo to mo ya no yang ko ha ko no ya ka khai na. Ang bo ron si phai ro ha ka. No nai to na ba kita. Bo, nung sana ko no koi da. No koi da ro. Oh, no ba ting aswk na to. No ni ko da mo. No ba ro cha pa ni da phai na na me ta ma he. Atiya. No ba, bo dia na. Oh, munai se ba ki cha hang ku ku bla. Bo no ba ba hai bo to mo te ba mo tha ro ki su dang. Oh, ang no ta ni sa ba. Ma ba a ta de ba. Na ro bo tam pani ko ki ha, tam pani ko bo. Bui buai juro nam ti ta saba. Lachiya da no kisa phara amti kok khana ne. Tor bo chuak paina phaina bile oro. Chuak paina khe paidi, paiya khe thang oro ni chuak kwrwi hinwi sama khna ya. Bo nam le kosto tong oro. Tong kwrwi bai sibon gora asa twi sa ro am khagon ro kore ne. Oh, nung ngai mu nung hano mo twi mo twi no ba. Ya ta bo nung ya. Abo, oh. Kaham no kaham ni sa bo. Abo khai, aya. Hamya, o, dunam po duna. Nang abo bo. Lai kha. Tai pona. Bai dura, nang banta le. Mai no sara boson dora me khura to do. Ba. Murti hinwi no ang chuak phare himani nogo. Uka sitong san guri nogo chuak ma pharo. Nam na ye kok khana na go chuak khana kai do. Bor bor thayam tem ti sai tong ano mukha mukha na simaliyo chuak ko te phas phalang riya. Ba, rang phuti tamo. Bo sima ba suka dogalang wang wang phegoi. Te ta ta kha asu tong le no. Ang o hajan dolang ta asu ni man nung khane da. Mo ba mi khono thangwi badro ko ekta phari di hin rohoma bo nungwi si phaida na ble. Ni ekha phai maya borok. Kokra jokha nung kiti kana. O, nung kha tamo asu nung mana chaji yang kha ba. Tija nogo bo, ma nung la. Nogo bo chuak phariya phariya himani, bini bagwi chuak rok ma pharo. O, chuak painai rok nogo hai kheno sida hamung sinai kok sai kwlango. Sabo phai, sabo, sabo, sabo. Tei sab phaina sa, parani borok rok phaikha, chuak paina bagwi. Nung nok bising tong ti ri rok me da baire rok ta. Nok bising rok borok ta khichun dikho. E, nini sobo bang kichim ni sai manu kho. Sabo khe nogo khichun tong ba. Borok si nogo phai hap phai le. Nok dogar murge phek tong khe bai hap phai nai kya. Hingke doga mang da sai tongnai ang khe nok bisingo. Rekha phuti nini tongmung ba ang kaham khe sai manu kho. Nungo twi khe pupo sin dogla wang wang khe phek tong khe buiba nogo hapai nani bile. Rekha phuti nini tongmung ba ang yang yang thaka khena wonde pilik phalak pilik phalak. Usu tongmani bal khe tongdi nungbo. Boro pilik phalak wngkha ba ang. Abo chuak aro phai hino saka ble, nung si phadin sa bla phurka. Nung khoksa khuksini man bile na chuak aro phalga hingka. Tamo aswk buji yang ba, nung uti khe mang nogo wang wang kha tokha boyo phai khe na hapai ne bile. Doga phiyoga hain pete ta kha tongkha. Chuak bwtwi khe phalga sangka. Doga mang soton khe sapai khe ja. Able si, o chuak aro paine phaine rok bai da kusu balok juta to motom da khopsa su sui kalang ta mi sa ne. Bunang ye biat bai mang de ri e. Nini abo tam mani kok ha, tam mani kok bo. Ui kong sa tang ba. Tamo ang khe chuak phaldi amtwi tongno sa. Nono kun bisas ni tong ba? Bisas kwrwi khe tang khe le amtwi khe chuak phaldi toni kha bo nang ano. Chuak phalkhe no khoksa khun le maya da ba? No khun tang ma chole no kha bujiya da wng abo. No tana thangwi sakang bujak de. Nung tongma buai khe buai ni mote bo tongya. Nung tongma gone sajak kana ta. Nung masa do para o chuak ara phalnai. Buikhe kuri dite kwbangma phalnai. Buikhe tamo ati sajak nung kha tang sajak la. Usta phungche ri bono asi bera buru sikha par khe rohono. Baja phai mas male ne khobo bai soro sikha ma walayo. Khobo naising mai ya ibre sori soyang suka ta khang bo. Mo paijwkma bora aswk le tongkha, mo khoroksa khoroksa nungnai hinwi bono dagijak man le, mo tabuk bo sok paikha. Kubui no. Mo bo jala no pai kubai bo. Ebe suda. Oh, oh, nung da sma le kana ma. Bai doguma nono ara kisa tudi hin rohormani tamo bo botol bukcha rok phaile. Ta sari re. Nwng sai to. Tamo jak kha. Nai bihira no nugai. Amo ba khaka. Uri to kha. Kubui no nwng bo paito. Nule lupchan no nwng bo. Papari, papari, papari. Tai kho hintai ba. Kita mokol ni mokol khe ba. Mo tabuk tong nai la. Ta phaisa phano ma nung ya. Si kore phu. No ma aro twi gora bai si rokhai rohonai to o ma. Jala no tini nung no nungnani kisa hinwi nono bo dagi dagi wngmani paito. Da ang nai thaka para se ko pore kang ko mai biro soro to nai khamani bong no bo. Kore phu. Rai bong no nugwi kaham kha bwkha bo. Tamo lam ling hai kha ang khai. Nono agi wale ang kisa saile mano lukta hinwi tini khe tebo sai mansukha. Nwng saisa lukta no kubui no. Buji baikha tini ani kupal no hamliya ma nungnang kwrwi. Himti de paito tei tam khaiti na ba. Botol rom de. Bai bo jala wngkha tini. Man man nungliya. Himti himti ko nwng lain himti de.